Nele swala la Réunion, nele swala Martinique, nele swala Guadeloupe. Sha Komori, kidja lazimu lufanye comparaison. Apvo nge, ngamwandzo nimwambiye neka Mfarantsa, katsi Maore, tsi ule Maore, nge Maore, ho utajiri wa Komori wa bahari, nge Maore, ho utajiri wa Komori wa hawa, nge Maore, ho utajiri wa Komori ulo wa mwe ardhi ya gashi na gazi. Shile shanti mwanga mifoya. Na uwo ndo mlango. Ndo mlango wahe dunia. Haukana, enge yonze, ye Maore. Ye Maore. Rangu 75 na leo, ndo kapvasa ni la paradis terrestre ya Afrique. Nongono. Ye Maore, ne La Réunion, ngiyo hama ndeze mbingu ne ardhi. Ngiyo peu avancé par rapport aux îles Comores. Basi. Ono. Pvwaka raisi pvanu pvwa Ahmed Abdallah. Haka pvanu. Wo nde arenge indépendance ya mare inu. Ya hele dingo. Basi. Indépendance inu. Irelo référendum global ya quatre îles. Ngapvo Maore ya ivoti 100%. Noye mzungu hadja hamba haséparé Maore ne zisiwa za Komori. Hakantsi, pvaye ola raisi haka pvanu, hanyekeya, haka mamnedja nangwe kakoza, kere mbapvi yo rana hufa. Habaki. Malabela wa rumuduza ya pouvoir pvanu, ya dictature, hamba harongowa, hamba ngamwambiyoni. Ye Mngazidja, Mndzuwani, yo ndo Maore, mnafanya tuna sha pewu. Ake Ngazidja ika nuru. Ye Ndzuwani ika nuru. Ye Maore. Kede kana mamba ndrongo hata. Basi à partir ya 97, kutuzo dja wandjiya wa Ngazidja na Ndzuwani, watulane mzungu. Ye Maore basi hauha, ye Ngazidja iwolo, ye Ndzuwani iwolo. Assoumani Azali nde mlenda retire plainte Nations Unies. Komori waishiya sababu lele swala Maore. Na mwono mndru atsushinda uvundza mndru unuka. Assoumani Azali hadja organiser référendum. Ukwekao, zikafanyishiha 2001 à 2006. Amwe pouvoir yahe. Hadja. Hatowa ye statut ya République Fédérale Islamique de Comores, hatriya ye statut ya Union des Comores, ya pvinga range nne. Na nyura nne. Ya wakati we lazimu, yatowe nyura ndzima, yatowe range ndzima. No, hata zirange nne, hata nezo nyura nne. Ye tournante ya 2016, ila istahiki ya Maore ndo lazima rume. Hamwe ze programme za statut, Assoumani Azali, ya intégré. 2001 à 2006. Na 2016 idja, halaza uwa mashishi wa mabaraka, etsira kaudi, tsikada swala tushafa na wazila, hareme hende hata leo. Pvanu wakati wa leo, ilazimu kereke sema mkono wa assises na référendum, wa Ngazidja, na Mwali, na Ndzuwani, na Maore, yeza kirindazi, yeza tsukirindazi, ye pvanu, ye statut ya République ndakana heri ya mwentsi inu, hau nde ya Union des Comores ndakana heri ya ntsi inu. Ivo ifanye shuwa. Pvahe Maore, ye 2000 iyo, wenda 2000 wakana collectivité territoriale. Wadja, mlahasha wondja hunu, wahundru département français. Française. Apvo nge. Ngamwandzo nimwambiyeni. Ye budget rumishiwa Maore, ye budget shikomori, yeli mdjukazao. Na mwangaliye ze carte d'identité za shimaore. Ngizo na numéro mbili. Ngapvo ye numéro ya ilo, ya pvinge code ya Comores Nations Unies. Ngapvo ye numéro local ya Maore. Ngamwona wakati Mohamed Abdallah Sambi. Wafa mezi miraru, kabla ka usiya clandestin hunu. Ye vie ya Maore économique, yiheya, mba yendru yaka 1 euro, yirendeha 10 euros. Wa ngamzesheleao. Mzee Sambi, wakasome, yaka Nations Unies. Hende, basi yalikuwa enveloppe, enveloppe iyo, yadweleka le Mfarantsa, yalikuwa le président, haibaliya. Shaki shaki, hamlongoni yamba eshelea, wende waone wananyaho, mwone mwanise enveloppe iyo. Mana tsamba na, mana, oya mwambe na wone wananyaho nini. Hadja, afa transit ya bwana La Réunion, hadja Maore, ambe ashiye, ambe clandestin, enze Ngazidja. Karitsudjuwa, E bahasha iyo, eza iwaswili, le fumvu la Maore waliparisa. Mwena mrentsi. Basi si wandru wa damu ndzima, wa dini ndzima. Mkomori yadja iho, iho hahe. Narunde ze haki zahatru, ufunge mwanga mifuoyi. Haka pvanu, wo uzungu mlo nuwo wa maesha, wo ndo uzungu wa Ngazidja na Ndzuwani walo nuwo, deux tiers de la population comorienne sont des citoyens et concitoyennes françaises. Nuko da paro amba kana wo Wafarantsa. Sho Wafarantsa maesha. Hata mikata gudugudu wepvo Wafarantsa Marseille iho. Amba ngamdjo mwambieni kana mrentsi. Ba, e nkodo inu, inu yahe Mfarantsa, yandze yariwanise. Na mwane ze haki zanyu, bo wa Maore, watru si wa Komori, wane ze haki zahatru, mdjuwe, ukana ihawa, ne bahari, ne ardhwi, inu yahatru shirika. Amba nge hani wandru, no remba pvia hawo, waishe mwa amani. Basi. Sha eka mloza ya mfano kwa malizo. Ze mbwana djo djiri Maore. E Maore yo ngendo yasihe, haka ngaudjo ha mna mndru kuka mna mndru ambua, pvanu ngudjo pviyaza. No kamna uka Maore, aka kamna uka Zungu, no kamna uka Komori, ngamdjo zinga manya tao muswabo, ngamdjo ridje Komori. Amba ngena dore wa wana no saza Tanzania. Baba nenge wanu madhwali, ema, nenge pvanu ka, wakanda ba, handro wendza imani pvanu. Kadjuka problème Maore ne Komori. Shema, ze tabu zinu pia, ne madhwalimu wanu, hayina henda ngutosinya, hayina henda ngutosinya, basi tarangamia. Amba nge zilo za bari, mwambia wanu. Mada saya, yoteka suala la journaliste Ubeidi, laliuzisa Maître Ibrahim Ali Mzimba, ukana, ye ngonodje, nile suala la Maore la wa Komori, wataabishiwao, hamwa ye ardhwi ya Komori, ha uzungu ye mariziki ya Komori. Pvaya kaujibu, hamba ukana, naristehi ze haki za Maore, naristehi ze haki za mzungu. Nyo nde ze raisonnement za Maître Ibrahim Ali Mzimba yakaudja exprimer. Na bo maudu, ngwandzo ke gouverneur, ngwandzo ke raisi wa ntsi ya Komori. Amba ngo wandru wamba ka mzungu, mzungu. Eka ye mzungu, nende Farantsa, nende akentsi ya ula rinyo. Sha pvanu, wo Mkomori. Amba mzambo wa djiku. Nyowaze mezi ya kama na mzungu, udjuwa uzizima. Sha mzambo wa djiku, hata zima sini. Amba nge, yo tsi kalima ya kiudhwamana, hauka uwo mndru wadjikazao, kangena mémoire ya uruma ntsi. Amba nge mémoire ulo niyo. Yenda Dembeni, ba ngwaona besoin wa chef de village, wende wa uruma ushefu Dembeni iho. Ba ngwaona besoin hauka Dembeni, ngiona violence zindji. Na wewe, Mungu audjaaliya ufanya misomo ya droit, sha ufanya misomo ya droit, udja pvanu, ezisura ulo nizo, ezisura za gauche, amba ngenda Dembeni ndo afanye ezisura za gauche iho, hata warakibishi. Ba we mndru akaye, mémoire yaho ya lazimu idjere mdji. Sha tsi ntsi. Akalisi kalima la uka, uraisonne. Kana uredjeyi ukoloni. Amba nge kama ndo uke, hawa ukoloni, yenda Farantsa iho. Sha pvanu. Karitsake, ba mndru Islamu, karutawaliwa ni kafiri, karutawaliwa ni mndru mwendza, mndru Islamu mwendza udhwalimu, sha utawaliwa ni mndru Islamu mwendza imani. Amba ngarandzo débarrasser maislamu madhwalimu yanu, réintégrer wandru maislamu wendza imani, hamwe ntsi yahatru. Amba nge mzungu, nuka udjida ke mzungu, neze Farantsa ula rinyo. Ba eka nge pvanu ye Mkomori. Ngudjo hukumulwa, hezi shendwa za e sharia she Komori, he she Kur'ani, ngudjo lama, ngudjo critiquewa, he makalima ya Shikomori. Amba nge. Amba ndo nambe kana Takfini, directeur général wa Ecoseb, hahundru nomination, yalawana officiel, yalawana kande chef wa département ya gendarmerie, yakana colonel Ramadhan, hasa hanikiwayo. Yapvo Takfini woyi, woyi mkazi Mkomori, Mndzuwani, yangwa mwele djindji la Bimini, okwekao ngudjere ye Ecoseb wapvasa, ngudjere gendarmerie. Ndo karishiya ka pvanu wapvasa, ye daula inu twanoti, ukana, ye makransenga djodjo usa Komori, rishiya. Amba ngarilindao. Sha yo tsi mdjuza. Kamba wandru wa wadjibu pvanu tsi mdjuza. Amba nge, Takfini wewe, mana wanikiwa, ye COSEP, wanikwe gendarmerie, ndo ukana ngandzo udo uwa no djusa. Udo uwa no djusa. Yene mana niko apvo. Ureme, udjuse utwe garini. Ureme, udjuse utwe garini. Hata Ndzuwani idale dongo, ye Ngazidja idale dongo, ye Mwali idale dongo, Wafarantsa wadjuwe ne legashi, wadjuwe ne hawa ndjema inu, wadjuwe ne bahari yahatru ya Gombesa, ya toutes les qualités ya mfi waenshi ha unafasi. Apvo nge. Ngamwandzo nambe ka wandru wamba ka we mzungu. Wewe mzungu. Yeka we mzungu, hendzaho, wende La Réunion wa Ufarantsa, ba uka pvanu Mkomori, kadhalika ka ngo gérer société za shikomori. Na ngamwambio ka bo Takfin. Yankili yawo ngedjo uredjei. Rahwandza kudjandza yankili yawo ngedjo uredjei. Aka ngarumbo Mwenyezi Mungu. Ni ureme mbeye, basi ukitswani ndzungusa, udjo ka wenda na kazi yenshi, yamba muni kudjo. Apvo nge, namfikiri ndro, hanule na bazo mamba namfikiri ndro. Mna sabe ka pvanu, ngapvo mabure, ni ntsi bure. Unu mda utsona mtundzi. Sha ngapvo siku, ngarumbo Mwenyezi Mungu, umda unu kani mtundzi. Basi wakati wa murudjira mwishiya, yafanya sukazi ya mwe ardhi. Ngamonao, wananyasi. Wana Komori, wakamweta Suda, wakausoma, wandjiya mbwana iho ya waona wao, hata haini daula yakana wana, yapvo, waringo wana hao, bali wana Komori wakapvo. Hani aono wana Komori saba kafude Mkomori, kafude Mkomori, kafude Mkomori. Wana wao djana ni pvokao. Mwenyezi Mungu wapvirile hata djana. Pvokao, ye mdjomba wa ntsi inu, Arabie Saoudite, hatowa ukana. Ye ngudjo nge chargé wana wao, hamba wadjo kotsa wende Bakwashini. Sha, wo déplacé wa heze bisi, ye mnarali wa frais wa heze bisi, ana babu he daula, hau mndru yatowe, sha yeza dunga be ngudjo zifanya, wo nde mdjomba. Kwa ajabu ha mndru, tsi nde daula tsi djawo. Wandjana, babu ha mndru, hawe nde daula, warenga ze bisi ntsanu izo zena zarengwa na zioni, wa déplacé. Nashukuru yawo, ya mndru afanya zirongwa izo. Beka nde daula, yo devoir, sha, nungwa maneze silo kaya. Ba engo wana wakana wa ula wao. Uko riwono, wakazi bo, wakarumwa tama wehifa ni majeshi. Wakarumwa makuwa bunduki wehifa ni majeshi. Ha? Kwadjakana we, kwadjakana wola. She kalimati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ibirili wana Komori wa. Hau dhalimu wa mwentsi. Napvo juzi pvanu, ngapvo mwana wa Docteur Suniachi, ya mzanga zidjapvanu, yahundriana na maleti ya pasiporo, na mapesa tso mashashi, Turki. Pvanu ngwamona wa mlata unu. Pvanu ngapvo business zilo pvanu. Ona. Chiffre d'a, wandru wana miso zawo za chiffre d'affaires zilo hawo. Yapvo ntsi ngeri parwa zila mnacha. Amasila. Apvo ngitsidja pvanu. Ndjina mbe haki tsina ka weidja, weidja, weidja. Haini mboko ikao. Apvo nge yabaki le droit de réponse ya Nice. Gouverneur wa Dar es Salaam, haheya mwa ze média. Hamba ngena ushikitifu. Haukana, raye, rawo madhwamana, ro wakazi, kwatsina matso ya uona, kwatsina mashishiyo ya uishiya, kwatsina hanyo ya urongowa, kwatsina miono ya urema, kwatsina mindru ya hwenda. Hakana, wananyawo, wantru mama, wantru baba, wafe baharini yapvo. Wadzadze hawo wafe baharini yapvo. Wababa hawo wafe baharini hawo. Mabani hawo wafe baharini yapvo. Hata wanatima, wandru wana, ngapvo wana waenshiwo dans la rue, Maore, na Ndzuwani, na Ngazidja, na Mwali, wokweka wababa hawo, no wadzadze hawo, wauliliwa baharini yapvo. Apvo nge no msiba uwo. Apvo nge, yeye, amwe rayi yahe. Hatswano tsi ukana kapvatsi ruhusa ya ula wa clandestin Ndzuwani, ayi Maore lise Ndzuwani. Na naye mera, yangwa mwale djina la Mtsamdu, hatsu aziungia mhono. Apvo nge dakshano, yatswa na Azali. Yengo djungia mhono, le katiba ilo, Hau ngudjo amba na wandjiye. Apvo nge mndru ambe ka, Anisi, wamwambie ka wewe mtwayi. Haukana, 2001, uvotiwa gouverneur. Makilanda se wendji hata, urenge riali hata, kula parongo. Wana wao. O utanga. O hatima, wana wao. Wafiwa wa baba hao, nwazao barini hao. Idja, e mandat wehisa, 2016. Unomewa. Hata ureme pompi. Ha shukura, ha sijida shukura djaniyo. Bwa Assoumani Azali, yashinda renga ze voti izo waunikazo. 2016 na leo. Makilanda sasi hata kudja paro hamba. Leo dje, wamba makilanda sasi yatsi Ndzuwani. Dama mrongo. Yuka bo Anisi. Makilanda se, osa Ndzuwani, ika activité ya mwe Ndzuwani. Sha leo, ngedjo ka ajali, haukana, wao waka urengwa, wabehwa, apvo wakana na nyawo, wabeshana riali, wewe redjeyi, sha leo, ngwa djusi wao, no, ne mizi, no bosi, yapvo yo nkodo. We idjapvo, yapvo yo nkodo pvanu pvaliwo. Haka ye Ndzuwani kapvatsi amani. Haka kaba, ze ndrongoo ngizo na uziro par rapport ne zisiwa zindru djina. Yapvo idjapvo, ngwa wo mtarafasho, yapvo bo Anisi kuna ka gouverneur. Ye mera wa shimta mndru kana ka gouverneur. Haka bo Ndzuwani, kapvatsi mndru ka ukana duka. Kapvatsi mndru ka ukana shiunga. Haka wandru wao, 20 000 personnes ngwandjiyao yapvo, ma clandestins, ngwandjiyao, hapvo kapvatsi shiunga, kapvatsi duka, hapvo yo nabi. Yapvo kuna uka gouverneur. Udjo naza, udjo nambiyo. Apvo ngiyo ne mana shemeza, le djilo. Neka wandru wao, wadja Moroni pvanu, Assoumani Azali, kana uka rais. Zinu ngoze zitengamana. Sha hindri. Assoumani Azali ngudjo assumer. Wakomori wafe pia. No, ye ntsi djuhe ne Mfarantsa. Haka wanadamu waudja Komori wadja enshi ngwao. Apvo nge, katsina besoin wa Komori. Sha, wo wambwa le président franco-comorien, Assoumani Azali. Woye Mkomori dzina, suraya, sha ze intérêts za Mfarantsa. Apvo nge na rife, ne Mfarantsa basa uhe Komori. Apvo nge sha na mdru mwangaliya. Ba kapvatsi no tsena mwiso. Na djikaze hata usiku ya nyunyi kehehwa. Personne ne peut mourir que la permission d'Allah au moment bien déterminé. Usiku ya nyunyi kehehwa bo Assoumani Azali. Djikaze hata ngodjo lawa. Haka ngamdjo nambe katsawa. Ngawo président, ngawo, vous êtes le maire de l'archipel des Comores. Vous êtes encore faux président de l'Union africaine. Haka we faux président, kangono, sawe, mna problème titi ya sadjiri Soudan. No kudja shinda wadja nsortishe, ufungo wana haho, wa Komori lo Soudan. Zirenge madji ya furudamu. Tsiyo, Mfarantsa, handja mwe ntsi yaho. Ha violence. No tsawe, zi, ulinda baribari. Yapvo, ye Afriki wolo, aka Afriki dja stadi, ukana gongo la mri, nde tawadi ye Afriki. Ah, ah, tabati pase ada. E tabati pase ada. Apvo ngamdjo mwambieni ukana. Namtulile mdru angaliya. Ba ngomonao. Aswali yapvo. No tsidja tsimi pvanu rahe djarwa. Ye matulisa uzindi. Wambe kena nvu. Nalise uzi. Wono nkarobo. Kamse irandwa randu hangweze ni. Kami ngamina suala lo muhimu. Ye mtitira na jwa. Ewa, ye hamba le suala la. Le suala lahangu dzima bahi raha ye telefone djazimiha. Holiho ngasi harumwa le suala la raisi Azali, riswali naye pvanu. Sha, ngarandze uri mrongozeni mafundi, mdaza dje, mzihantsi dje holiho. Raisi kado zindji ngurengo funvu harumwa ze swala za djamaya ngutrendeyo. Swala za djanaza, swala za idi, swala za normal zinu. Sha hodjo angaliya, ngubege haku, ngumenyo makalima mendji, tsandza nuzise ba ze swala zinu, ngazirengwao, ngazikubaliwao. Ridini uzise ye mafundi waono zila wadaza, Ngwatsongo dunga ye rythme, apvo nge itriya balbala harumwa entsi, ba ze swala zinu ngazirengwao. Nyi mafundi lazima mdjibu le swala linu. Mana hal hakika ngu, bon, mndru djo pvewa, mndru djo pvewa, hal hakika, mndru djo pvewa. Sha, ngu pvewa hakuu, ngu danganyo kado zindji. Randza releze mbapvi. Walo kana, walo mafundi dunia. Mafundi ya dunia. Na we mfama shi dunia. Yapvo wanu wananya. Allahumma salli ala Muhammad. Akamba muslimu ikhwani. Mafundi ya dunia, na mfama dunia, wa wananya. Haukana, mswamile kalu mafundi wahe dini ya Mwenyezi Mungu, ya ipvehamo ardhi, ya inike mndru wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadja ikeshi, ike hifadhi, ike shifai, shao, wandru maisilamu wa ardhi. Ukana, leo, ntsi ya honda, hata mashababi djana 99, ngwa walevi. Mashababi djana 99 wanawashe, ngwa walevi, wandru waume, ngwa walevi. Apvo karitsina ye Komori sa ilo, ilo. Ngamonao, tseinu, ukana, ye ntsi ya Komori, hayina mndru swamba ndrabo, katsala modzi. Hata mndru mshe ne mndru mwambe mndru sha ndrabo, ye mndru mwambe, ye mndru mahe ndrabo. Anu washa mwa ndrabo. Naam, kwezi, yapvo salama. Ngamona wata swana Azali. Usurambisa ndrabo hata, ne mndru ambisa, ye ntsi yahe ndrabo, hapvo ambisa peuple ya ndrabo, hambi hata mndru mshe no wana ndrabo. Ye ntsi nge nsho mashiriki. Kapvatsi mndru leo. Hayina mndru na mndru wota sahala. We mtsana tsuhundra, wala abudu la mali. La Mariam. Ya pvwamvubwe, ya lungwani mna shiba, wala mndru fulani. Yene lili wa mwezi. Idja daraja ya uka, ya widzi. Hayina twiba katsala modzi. Hata mndru apvo pvanu atwiba, ilo dabo mndru fumu. Hali mtwiba pvo yaliyo. Iyo swifa ya ntsi ya Komori. Pvondze swifa ya urahiswa. Mndru alisene na mwananyahe, hepvwa! Amwendesa kiyama. Hata idja daula, walengeze ngwa izo ngwadungu zya undru na madzi. Idja swifa ya umizi. Ni utsi ntsala zinu domiya. Ka mndru silamu kamiya. Mndru silamu kamiya. Mndru silamu yo bwawa. She kamiya. She kadja wa miya, we silamu dhwalimu. Haka Mungu, haumba matajiri, haumba masikini, haumba Mungu toza za mnasi, mpaka mna benive. Haumba mndru silamu za imani, yo ushukuriya, yene mama zunga mekayo ya ndzaya na nyura, hakola Mwenyezi Mungu, pvahe, adolinda, le dhwalimu lila, Mwenyezi Mungu amekela fasila. Noridja daraja, hata mwa daula shimara tsatweshiya. Hani wakazi wa daula ya shimizi Komori. Na ye kauti mmizi wa ande tsundayi. Aka, ye udjarengesha hatru, akauha, harudi tsena, hamba hari nguripvo. Na ye, na kaparo shoni. Ngono. Apvo nge, zisifa izo piya, zikatsolisa za Usilamu. Na izo, ngazirumilwao, na apvo ngapvo mafundi ya dini, hamwe ntsi inu. Yao mafundi ya dini ya dunia wao wagangi, ngapvo wagangi hamwe ntsi inu. Na weyi mgangi. Mgangi na mgangi wao wananya. Apvo nge. Ye mfundi, ye mfaume uwo. We mfaume. Eka nge mwaze twa za Mwenyezi Mungu, yapvo lazimu no za dini yatrende. Sha eka katsi mwaze twa, no djuwa ka we Isilamu, yapvo lazimu yatrende. Na kana ufaume wa shidunia. Sha inu ngamwandzo mbapvi, inu ngami mhara, tsongeza zengo izo hata piya, apvo nge ze swala izo, djo zidjuwa Mwenyezi Mungu. Ngamina yakini, ukana. Eka she ibada ndeshi. Ngamina yakini eka tsi mkomori udjo nambe pvoni. Udjo nambe pvoni zile maza Allah kazo zindji. Sha eka ibada, ibada na riba, na zina, na urahiswa, na shirki, na ulevi. Ha? Na widzi. Na upwalu wa watru. Iyo tsi zina, za daraja za dju. Apvo nge izo ntsuziona. Apvo nge. Nguno idaraja tsenu. Hata liswala mauri tsilo larengwa. Tsilo risongo ulwa pvanu. Utaji watru songo ndapvo. Zi. Apvo nge tsi mafundi ya dini. Wao ma wagangi. Wagangi wao. Iyo nde heli mgangi wa nzemba ya hehuwa. Hauka rambiwa wao nde mawaratha ya mitrume. Wao nde mawaratha ya mitrume. Na mtrume hapvulwa manyu. Ha? Mfunda dini, wabule maarifa mtrume. Na mtrume awane dini, hata pula manyo. Mtrume, haka mezi miraru, haka ufungua, haka ula ntrende na madji, hata ndo shahe, wafanya damano, bakana ushindo, nshina ufukara unu, ngarondo zatru. Mwenyezi Mungu asi aya, amba ngamandzo dunia, ngamandzo kiyama. Wakati wa semu amra makabo, ngamandzo kiyama. Mtrume atola sisani, haka ula marunku dja mbuzi. Hadjundru hondze, harefugie hondze, haka ula marunku. Sha, mafundi wanu, magangi wanu, wandru wafunge tsumu. Watsifanye nyura, watsifanye ndzaya, watsi matso, watsifunye matso, watsibaye hanwa, watsibaye mashishio, sha wandru wafunge tsumu, na wafunge tsumu, hauno ziwo, hauno madji. Hauno motro pviro ndziani. Wone mna djimbo la tsodjibiwa, bona babo, mna motro pviro ndziani. Tsola, kutsodjibiwa djao. Emba bipe, washemba bipe, avumbulwa. Abange. Kambula sa tsena. Le suala yangu toujours nalidja harumwa mafundi. Mana rishiya hatibu waka uhutubu pvanu, hatekeleza kalima rishangaya. Hakana ngarionao mirongozi mindji idjiriyo harumwa o wanazioni wa Komori walio ho pvondze, hama ndi zadjiri Libye, hama ndi zadjiri, yaani, actions zindji zadjiri, no wanazioni wao wa abandonnewa ne gouvernement ya Komori, kwadja tundwa hata aswilani, kwatsorantsiwa bahi. Yapvo Djibrilu, na hau fami, zi fami zahao wadjushilie, wahifadhwi wana hao, hau Djibrilu nde yakaufanya. Halafu karidja paro ishiya hatibu pvanu yamba ka ngarishukuriao Djibrilu, pvo yafanya eze trendwa zila hifadhwi wana wala malani pvakabaya, hama Libye, hama ndiho. Ha, ya, wamshukurie, sha idja leo, pvo wenda hata ye gouvernement ya Komori wenda hata wafanya action ka watowa mapesa, wana watolwa wende mahala fulani wahifadhwiwa, wadja wamba narishukurie ba izo ndjema, halafu rishangaya, Djibrilu ngufanyo zindji, madhwamana ya Komori wahifadhwi wana hao kado zindji, karidja paro ishiya wazamba yapvo. Yoka pvanu wamwambia ka mtukufu tukuza mtukufu mnyahe. Sha dhwalimu, kaparo tukuza dhwalimu, kaparo tukuza mtukufu. Dhwalimu tukuza dhwalimu wa mandaye. Apvo nge Djibrilu, kana paro unda utukufu fungwe mafundi wa. Aka hayini mnu samba Djibrilu, Djibrilu, Djibrilu. Kana unda utukufu fungwe wa wandru wa daula wao. Ona. Apvo nge ka Djibrilu ngufanya Mwenyezi Mungu, ujo ndo utukufu, Mwenyezi Mungu ndo mtukuza. Kamfanya shishi dunia, Mwenyezi Mungu ndo mke dunia. Ona. Aka mwambia ngami pvanu, ngasema bwana. Naka basi mna paro amba nkarobo, komo nkarobo, leo ndo zando, nkarobo. No tsami. Na mtwe mara ese ma gouverneur wa rungo ruone. No tsami, au mfundi wa dini na ino pvanu ruone. No tsami ngamumboze. Sha ngamtsungo nje, nkarobo. Nkarobo ngombo zando. Hata wanu weze mete pia watawa. Na yo ndi haki. Na ungwandzo changement. Sha kwa tsaye changement, itolwa. Ya ngari kwa undwa changement. Na oyo, wandzo changement, wandzo rimze na madzi matru. Ha? Yapvo kana paro hauniha, hakana, uyo wambweza kweli. Wandzo ajeni changement, wandzo rimze na madzi. Sha ngarandzo wala, wandru ndrabo. Apvo nge, yo si mudjuza, ukana, ka Djibrilu kaso, na Djibrilu. Yatsi shante ka, yatsi djite mswiba kana, wane ka. Utukufu wa Mwenyezi Mungu ndo dju. Bo fundi baki na 1%, na profite na 1% weyi, rindjie harimwa le suala lo muhimu, ndalinu lahe mrusi, emrusi ne mkomori wa Komori, ngwatembeleao le suala linu, ka nusu wadjoandza ukana Rusi, yarenge badala, yadje, nusu wambo, Rusi weyi, ndziro tsena raha ne mbeberu Mfarantsa. Wewe ze fikira zaho, bale Rusi ne Komori, ngozitekelezwa namnadje, ili yoka weze kafiri, kafiri. Kafiri, kafiri. She kafiri swe mwandu nkodo, ye kari mbapvi, rana ule mwandu nkodo. Pvanu Mfarantsa kadjwandza Mfarantsa arohe pvanu. Akatsi mwambia neka deux tiers de la population comorienne ngwa wazungu. Yapvo nge Mfarantsa weyi, hakana ankili, hadjulo pvame Komori. Haka wa wazungu, sha wazungu maislamu. Ona. Apvo nge, sha, ye kazidja, katsu zaza violence, mdjoroha, angulena zahe. Ngadjorenga mndru, djo wenshi na utajiri watru, na sha mwa amani. Sha kadjwandza Mfarantsa ndzahe. Aka Mfarantsa, wende dua ye, ule wa mwentsi. Ngarandzo ziye ze violence mbi, ze twabia mbi zahe, ze ajali zahe. Yadjuwe ka wanu, wandru wa madami, wanu wandru wa lazima wa haki. Ona. Sha eka izo katsutsaha zitekeleze, ngudjwenda zahe. Apvo nge, pvale kawono simba ilo pvahanu, ilo ya pewu, mndru ufanya recherche ya ndrovu, idje wana ne simba ila. Ndrovu ikantsi. Hawe simba ila, yo silimishiha, he ndrovu ila. Nde makalima wa Komoro utadjia wo, ye mrusi pvanu, ye wewe, ewa, ngotsanganyo fikira, hau ngo mfutsilao. Ngama partage. Rashaka tsamba ka au secours de la nation de la Russie. Au secours Poutine. Aha. Apvo, c'est-à-dire, apvo, ngam ze fikira izo. Ngam ze fikira izo. Mshe wa Komori, ha? Ngam ze fikira izo. Na Assoumani Azali, kana ushinda, adje Poutine. Ona, le peuple, c'est le roi du pays. Pvanu sisi nde maruwa wahe ntsi inu. Pvanu ye hali no kangari zandza pvanu, djo mkinishiha. Pvanu nge ngara za Assoumani Azali le maula, djula wale no ndrwani. Sha karitsutsaha. Aka si nde la muheza, si nde djo msisa. Ah, karobwe kutsi muhara udjo uhobwa, mana juzi riono Désiré, uhatsopvaya, harenge drapeau ya Russie, hapvaya harumwa mandamanyo no hunu hayeho, hende ha. Wanga una haki wa mezi waka, ngasina maha mindji untshawa. Hata ndzima mwe siti ya ho, kati nuwono karobwe yawo. Ashe mwana mama moyo djapvanu, moyo djapvanu. Yengo djapvanu, hau kuta ndzima mwe siti. Baba hanu wakati ya mvumbo Poutine, Poutine, Poutine. Kweli undrabo. Kweli. Mile mna déclencher bombe ndani ya Poutine, amwentsa Komoro. Aba sabu, wadja babuha, wana wanda pvanu wala. Apvo nge. Mimi ngamvumbo Poutine, atalo tu mvumbuwa. Yena ntrende ngwa ruwane. Tsinadjuwa urengwa. Aka mbuzi yantsi ke ulawa. Ye ulawa yo ajali. Na ye mbuzi inu kafanya dégâts. Yari uwe. Yari rese dégâts. Apvo nisinga manyiha. Apvo nge. C'est l'enfant du pays. Yine mbuzi yantsi. Apvo nge kena nzo ulishiha. Hauna iwe ruwane. Na iwe ruwane. Ngaridja huona harumwa ye manif yaka juzi yo foyer. Tsibahise na pvahabiliwa wa manif ya saba nge yazilwa. Ho palesha nusu watsohudja. Ngaridja huona ye uka hurendeza bari. Haini ndrongo mtsu djono napvo, izo ndrongo za ushwari. Napvo riziwono kweli. Haini ndrongo mtsu djono wona zo za ushwari. Izo mdjono na tsitende. Ona, haini mdjono na tsitende. Yapvo izo ndrongo za kweli yapvo. Apvo ntsona wakati kao Barwanda, wametero mzimba, udjao, udjuka usabwele dziso. Yani wone, harinika mwa mouvement. Zindrabo. Na ye mouvement ntsudjo kapvo, kena waswili. C'est l'homme qui dit la vérité. Na pvo harumwa upande wa ze mandamanyo zinu we yadja nyumeni takfini yarenga ye gendarmerie ya sindji yandru hamba ukana mndru natsifanye hata montre de bêtise, ndrongo za mandamanyo ndizo, hasisindi, benge zisindiwa, sha hadi hasaidiza ndro, hamba mndru natsifanye hata mba bêtise. Asha, bwese nonga urukuni. Ule shezo na zamba pvanu, za takfini, za zamba pvanu, abasa. Ha? Arika pvanu, sha ngodjo ngasi en direct, zaidi ya wandru madjana walo pvanu, ngapvo wandjia pvasa, ngapvo wakaya, waroha, wahadja, pvo ngapvo waishia, ngapvo wandzo waishie. Ah, pvo ngodjo kapvo, eza utso sameka, ka ngodjo ka yo, media kandria ya hafa. Lene mwinyi wa pvasa ibantsiwa, wapvo wanadamu pia ngwasinganiao. Yo nde heli, apvo ngapvo, yo tsi ushangavu. Ha? Sha mwandzo mwambie nyo kana, yo, pvanu nga mwambie ka ngasina couloir de la mort. Saison de la mort. D'ici à 2024, ukapvatsi udjo tseha, hau udjo na mwana nyahe pva. Mantsi. Apvo nge mndru na kamwe le shahada. Mndru na kamwe le shahada. Sha mndru nambe ka, esha umba ngashidjo henda, eshidjo umba shike handicapé, na djo handicapé, shiwadjo umba wanyongo, wadjo nyongo. Amwe, sha ngari ndo na changement mwentsi. Ngari ndo na changement mwentsi. Apvo nge mndru na kamwe le shahada. Eka mndru ngufo wafanya mali ndjema. Basi. Hakanisha parwa, ifo shiri. Karobwe na ribaye harumwa le suala la Maore. Ngo paro wa Komori, hau ngo to message hindri, message fort, yaho wana wa Komori walo hunu ndani. Hau soutenir, hau izo waonao, wananyao, wananyasi, le baya heli wa traité iho Maore. Message hindri ka ngo wambi. Ewa, ndo kamwambio kana, ye mzungu mtsu mlaumu, ye ennemi numéro 1, ne daula Komori, sha ennemi mdziro hamwesa Komori, nde madhwamana Komori. Wao ndo wangamiza barini yao. Wao ndo wangamiza wananya wa Komori, ndo wao wananya wa Komori, ndo walisha na tima Komori. Nde madhwamana wao. Tsi ndo ibahi, rangu katera nguru na leo. Madhwamana wao. Au kama nzo mwambie ni kambuzi, ikanamba, une chèvre à quatre pattes et sa queue. Mbuzi ana mindru mine, na utsungo. Wo mndru mdzima utolwa, ye mindru miraru, apvo mbuzi ngando gobo. Sha ila ye mindru miraru tsena. Ngiyo miyi. Yapvo utrangani ufu mndru. Aka Ingadjani Ndzuwani ketsina mushiliano. Apvo utrangani ufu mndru. Ngapvo utsungo, Gloria. Apvo nge ngamwambo, ukana, kana udjuwa ba Maore. Ngadjo uzihira, ye mindru miraru inu ke mema, ngedo tsawane. Wakati na mbuzi ke gobo, rido tsawane, idja itimwe mbuzi yende ndro, ritsa utsungo. Afu metere nkaro bwa basa, ngondo ne question. Tsi le Maore, de Gloria. Gloria yonda iba nga Nous voulons l'île Gloria, l'île comorienne, la cinquième île de la République des Comores. Isho shisiwa sha shikomori, Mfarantsa handze base militaire yahe yapvo. Ewa. Ha. Pvale kaushiya, o déployer millions za majeshi Farantsa, wale kaudja wanshi Maore. Wale kaudja kentsi Gloria yapvo, wado transit. Pvavia mwe bahari, wandja Maore udja pvo. Apvo nge, ngamwambiyo bo Emmanuel Macron. La République des Comores a cinq îles. Grand Comore, Mwali, Anjouan, Mayotte et Gloria. C'est la queue d'une chèvre. Aka une chèvre à quatre pattes. Nous voulons sa queue. Nous voulons la quatrième patte. La quatrième ou la cinquième ? Quatrième patte. Nous voulons la cinquième. Et nous voulons sa queue, c'est la cinquième île, Gloria. Nous voulons la quatrième patte, c'est l'île de Mayotte. Sinon, vous êtes prêts de quitter notre pays. Adieu la France aux Comores. Adieu la France aux Comores. Adieu la France aux Comores. Merci. Marhaba.